أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Selamat datang saya ucapkan kepada semua penonton kita, kepada tetamu jemputan kita hari ini, antara guru saya yang mulia Dr. Habib Ali Bakri As-Saqaf. Selamat datang Habib. Ahlan wa sahlan Ustaz Zaman. Baik, ini adalah rakaman kita yang pertama untuk program kita yang baru dengan nama Kalam Talk. Masya Allah. Jadi Kalam Talk ni Habib, kita punya program yang mana kita akan buat temu bual ataupun wawancara bersama dengan tokoh-tokoh asatidhah daripada pelbagai negara lah. Dimulakan dengan Malaysia, Indonesia, mungkin Singapura, Thailand dan mungkin negara Arab juga insya-Allah. Masya-Allah. Utamanya dalam bahasa Melayu, tapi mungkin nanti kita akan buat juga dalam bahasa Inggeris, dalam bahasa Arab. Mungkin bersama guru mulia kita Syekh Dr. Said Fudah insya-Allah. Jadi mohon doa daripada Habib dan juga penonton semua agar mudah-mudahan dimudahkan oleh Allah dan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan mungkin format kita ada kalanya kita akan buat dalam bentuk sebegini, berhadapan, dan mungkin bila ada kekangan dan juga tiada kesempatan kita akan buat dalam bentuk webinar online lah. Mungkin saya berbicara dengan Habib, saya di Malaysia, Habib di Indonesia. Jadi insya-Allah kita tengok keadaan lah insya-Allah. Baik, tujuan kita buat program ni adalah supaya kita boleh membincangkan tentang perkara-perkara yang berkaitan dengan akidah, falsafah, isu semasa, khususnya berkaitan umat Islam lah, di Nusantara kita dan juga di dunia. Dan kenapa kita merasakan perlunya ada program macam ni, sebab seolah-olah ada halangan ataupun ada gap di antara masyarakat publik yang kita tengok dan juga asatidhah ataupun ulama kan. Jadi kita cuba nak mengurangkan jurang tu dengan usaha-usaha sebeginilah, sembang santai, mungkin ada podcast, mungkin ada soal jawab dan lain-lain lah. Jadi untuk tetamu kita semua, hari ini saya akan mulakan dengan sedikit background ataupun latar belakang guru kita lah, Dr. Habib Ali Bakri As-Saqaf. Beliau anak kelahiran Tulung Agung, Jawa Timur, Indonesia, dan pendidikan awal agama di Darut Tauhid Malang, Pesantren Darut Tauhid Malang. Kemudian Habib melanjutkan pelajaran ke Yaman, Darul Mustafa, selama setahun Habib, sebelum Habib berpindah ke Ahqaf University. Dan dalam masa yang sama Habib juga belajar di Ribat Tarim, dan alhamdulillah Habib menyelesaikan kedua-dua silibus Ribat Tarim dan juga Ahqaf sebelum Habib melanjutkan ke Jordan Habib, untuk Habib punya masters, ataupun kalau orang Indonesia S2 di Jordan. Dan di Jordan lah Habib bertemu dengan guru kita semua, Syekh Dr. Said Fudah dan juga murid-murid beliau, yang mana Habib melengkapkan pengajian ulum akliyah ataupun ilmu rasional Islam seperti ilmu logik, kalam, falsafah, usul fiqh dan lain-lain. Kemudian Habib melanjutkan Habib punya S3 ataupun PhD di Malaysia, Universiti Islam Antarabangsa Malaysia. Dan ketika itulah saya pertama kali bertemu dengan Habib dan mula belajar dengan Habib. Masih muda lagi Ustaz Zaman. Sekarang pun lebih matang. Dan seperti biasa orang cakap, the rest is history. Sejak tu alhamdulillah banyak saya dapat manfaat daripada Habib dalam pelbagai bidang ilmu, dalam banyak judul kitab. Alhamdulillah. Jadi sebelum apa-apa saya ucapkan terima kasihlah kepada Habib kerana sudi meluangkan masa, tenaga dan penat lelah selama ni untuk kita semua. Mudah-mudahan Allah terima, dan juga kita dikumpulkan bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik. Habib, boleh kita masuk Sila. Baik Habib, kita bila belajar ilmu kalam, belajar ilmu falsafah ni biasanya
kita akan didengarkan ataupun mendengar naratif 4 abna yang besar di dalam tradisi ilmu Islam, tetapi kontroversial. Betul. Kontroversial. Ya. 4 abna ni siapa? Ibn Sina, Ibn Arabi, Ibn Taymiyah dan juga Ibn Rushd. Jadi ini soalan pertama saya lah. Mengapa demikian? Jadi semacam ini, Ustaz Khairul Zaman atau Mulla Zaman. Kita ini sebagai seorang Muslim dan Sunni, kita kena membela ahli sunnah dan menjadikan ahli sunnah itu kayu ukur. Dengan arti ahli sunnah wal jamaah itu yang benar, yang tidak sesuai dengan ahli sunnah itu yang tak benar. Sebab itu kalau Anda perasaan di banyak kitab-kitab ilmu kalam itu ketika menukil atau mengatakan tentang ahli sunnah, pasti musannif kitab itu mengatakan qala ahlul haq. Qala ahlul haq dengan arti ahli sunnah lah yang benar. Kita kena menjaga tradisi itu dan kena meyakini karena kita adalah penganut atau pemeluk dan meyakini akidah ahli sunnah wal jamaah sebagai akidah kita. Dan kita meyakini bahwasanya akidah ahli sunnah itu tolak ukur kebenaran. 4 abna ini, dan mereka semua ulama besar, bukan orang-orang biasa. Mereka semua orang besar ini, ulama-ulama besar, tidak sesuai dengan akidah ahli sunnah wal jamaah dari beberapa aspek yang berbeza ya. Kita ambil contoh yang pertama sebagai seorang Ibnu Sina. Ibnu Sina itu seorang ulama alim besar sebelum Imam Ghazali. Beliau itu meyakini tolak ukur daripada kalam-kalam beliau atau kajian beliau, tulisan beliau adalah falsafah Aristiyah. Beliau dan maknanya falsafah Yunani. Falsafah Yunani, falsafah Yunani beliau dan sebelumnya beliau namanya Al-Farabi. Sampai dikatakan kalau Aristo itu mu'allimul awal, Farabi itu mu'allimul tsani, Ibn Sina itu mu'allimul tsalis ya. Ini guru pertama, guru kedua, guru ketiga. Ini istilah-istilahnya mereka ya. Dengan arti Ibn Sina itu seorang ulama, seorang alim besar di dalam Islam, akan tetapi lebih setia ke filsafat Aristo daripada ke ahli sunnah wal jamaah. Sebab itu dikritik oleh Imam Ghazali dalam kitab beliau Tahaffutul Falasifah. Tahaffutul Falasifah ibarat kitab yang mengkritik falsafah Aristiyah, filsafat Aristo, filsafat Yunani, melewati lisan Farabi dan Ibn Sina. Karena dua orang ini yang memang yang paling dekat di dalam menukil dan meriwayatkan filsafat Aristo ya. Paling terkehadapan lah dalam memperjuangkan. Betul, paling memperjuangkan dan dianggap paling dekat dan paling presisi di dalam menjelaskan apa itu filsafat Aristo ya. Posisi ini tepat lah. Tepat. Posisi ini tepat di dalam menjelaskan filsafat Aristo. Sebab itu di dalam Tahaffutul Falasifah, Ibn Sina ini dikritik oleh Imam Ghazali, bahkan Imam Ghazali seperti yang kau sendiri tahu ya ini, bahwasanya beliau itu mengeluarkan Ibn Sina dan Farabi ini daripada Islam di dalam kitab Tahaffutul Falasifah karena sudah mengingkari perkara yang namanya al-ma'lum minad-din gitu. Ini daripada aspek Ibn Sina dulu. Baik. Adapun Ibn Rushd, dia tidak jauh berbeza dengan Ibn Sina. Yakni beliau adalah orang yang juga setia kepada filsafat Yunani. Yakni beliau pun lebih dekat kepada filsafat Aristo daripada ahli sunnah. Sebab itu beliau itu juga tak terima kalau dua orang ini sebagai representasi daripada Aristo. Saya yang lebih yakni Ibn Sina saya yang lebih berhak. Ibn Sina dan Farabi ini tak becus, tak benar di dalam penukilan. Sebab itu boleh dikritik oleh tidak otentik lah. Tidak otentik, sebab itu Imam Ghazali mengkritiknya. Yakni saya yang lebih berhak. Dikatakan oleh Syekh Said itu at-tabi'ul wafi lil Aristo. Syekh Said mempunyai saya mempunyai 2 kitab tentang Ibn Rushd. Yang pertama adalah kajian master beliau, tentang Ibn Rushd. Kemudian ada tulis mukhtasar mungkin terhadap kajian beliau namanya Al-Kashifus Shaghir an Ibn Rushd. Ada 2 tentang Ibn Rushd, yakni beliau meyakini bahwasanya Ibn Rushd ini
akidahnya sesuai dengan Aristo, yakni Ibn Rushd dan Ibn Sina Farabi ini satu gerbong, Satu apa kapal, namanya? satu kapal. Satu kapal. Adapun Ibnu Arabi yang sekarang saya sedang banyak menulis tentangnya. Ibn Arabi ini salah seorang tokoh yang menisbatkan dirinya kepada Sufiyah. Seakan-akan Sufiyah itu semua mengikuti Ibn Arabi, padahal tak. Yakni Ibn Arabi atau Ibn Arabi mempunyai satu kelompok Sufiyah sendiri, namanya Sufiyatul Ahlul Wahdah atau Sufiyatul Wujudiyah, dan tak semua Sufiyah sesuai dengan Ibn Arabi. Dia biasa kalau dekat universiti ataupun kajian apa nama orientalis kan, dia biasa bahagikan tasawuf sunni. Nanti dia akan bagi contoh Kushairi, Junaid Baghdadi, kemudian tasawuf falsafi. Betul. Falsafi ini wujudi lah. Aywa. Falsafi ini ya tasawuf yang dibawa oleh Ibn Arabi ini. Karena kalau kita nak tengok, nanti dia ada kemiripan, walaupun tidak sama persis, tidak benar-benar sama, tapi ada kemiripan dengan filsafatnya apa namanya? Yunani. Aywa, filsafatnya Aristo. Faham. Nanti kapan-kapan kita mungkin kena kajian ini juga lebih mendalam. Boleh. Atau boleh tengok kitab-kitabnya Syekh Said ya. Kalau Siap. orang compare antara filsafatnya Aristo dan filsafatnya apa namanya dan tasawufnya Ibn Arabi, akan melihat ada beberapa kemiripan di situ. Sebab itu banyak orang mengatakan ini tasawuf apa namanya? Falsafi. Ini tasawuf apa namanya? Falsafi. Falsafi. Ada beberapa ahli sufiyah juga tak suka dengan siapa namanya? Dengan Ibn Arabi. Di antaranya adalah As-Simnani. Alauddaulah As-Simnani tak suka dengan Ibn Arabi, Ustaz. Dengan arti bahkan banyak mentahdir murid-muridnya jangan sampai membaca kitabnya Syekh Ibn Arabi. Kemudian Naqsyabandi itu siapa? Syekh Sirhindi. Imam Rabbani. Aywa, Sirhindi. Beliau pun juga mengkritik Ibn Arabi dengan arti tidak semua ahlu tasawuf suka dengan siapa namanya? Suka dengan Ibn Arabi. Ibn Arabi mempunyai satu kaidah khusus di dalam tasawufnya beliau, dikenal dengan nama Wahdatul Wujud. Wahdatul Wujud ini secara umum dia sebuah kaidah yang tidak sesuai dengan ahli sunnah wal jamaah. Daripada aspek bahwasanya yang wujud itu hanya Allah, yang lainnya itu hanya madhahir tajalliyat qaimatun bi wujudillah. Jadi saya, anta, semuanya ini ibaratnya adalah tajalli, manifestasi, baju. Maksudnya kita tidak ada kewujudan yang tersendiri. Tak ada. Kita semua qaimatun bi wujudillah. Ya, mirip-mirip Arab, dan kata-kata Arab ini digunakan oleh Syekh Abdul Ghani An-Nablusi dalam kitab beliau Al-Wujudul Haq yang saya Said Foda sekarang buat munaqasyat Al-Wujudil Haq. Ada kata-kata semacam itu. Itulah makna qayyumiyah menurut Syekh Abdul Ghani An-Nablusi. Ini tidak sesuai dengan mazhab ahli sunnah wal jamaah yang mengatakan ada yang namanya ta'addudul wujud. Karena nanti kita ada, Allah juga ada. Ya. Kita mempunyai wujud, Allah juga mempunyai wujud. Ya. Cuma wujud ini musyakkak. Wujudnya Allah qadim. Wujudnya kita hadith. Ibn Arabi tidak. Allah itu wujud, kita itu mewujud. Mewujud itu bukan mempunyai wujud, karena wujud hanya satu. Mewujud itu mempunyai nisbah kepada wujud. Ya. Daripada nama lah Wahdatul Wujud, jadi satu je lah kewujudan yang Wujudnya ada. itu hanya satu. Sampai Ahmad An-Nakri di dalam Dusturul Ulama pun juga mengakui hal itu. Bahwasanya ini adalah kefahaman daripada mazhab apa namanya Wahdatul Wujud. Ada semacam nisbah antara kita dan Allah. Karena nisbah ini kita menjadi mewujud. Sampai Imam Al-Jurjani di dalam risalahnya mengatakan ketika menjelaskan Wahdatul Wujud, al-wujudu juz'iyun wa in kana al-mawjudu kulliyan hakiki apa? Al-mawjudu kulliyun wa in kana al-wujudu juz'iyan hakikiyan. Semacam itu. Boleh sekali? Al-mawjudu kulliyun. Al-mawjud kulli. Kulliyun wa in kana al-wujudu juz'iyan hakikiyan. Juz'iyan hakikiyan. Al-wujud wallah. Al-wujud wallah. Kita tidak. Dia macam terbalik kan? Kalau kita terbalik kan? Itulah. Jadi memang ada semacam antitesis, ada semacam keterbalikan. Iya. Kalau saya nak jelaskan ini lebih mendalam, Anda akan melihat banyak keterbalikan di dalam mazhab Wahdatul Wujud dengan mazhab ahli sunnah. Cuma engkau tahu lah, banyak orang-orang sekarang ini mentakwilkan apalah, ada rumus lah, ada apa-apa lah, zauk lah, ada apalah. Dari sini kita merasa bahwasanya kita meyakini lah
ala hasab qiraah, ala hasab ijtihad dalam mempelajari khususnya Ibn Arabi, bahwasanya memang apa yang dibawa oleh Ibn Arabi tidak sesuai dengan madhab ahli sunnah wal jamaah. Nanti masalah hukum setelah itu kan banyak orang kan, oh Syekh Said mengkafirkan Ibn Arabi, tak ada itu semuanya hanya apa namanya, hanya kebohongan belaka. Habib Ali macam mana? Hah? Habib Ali kafirkan ke? Tak ada semacam itu. Kita bab-bab semacam ini, ilmu kalam tidak mengkafirkan orang. Takfir itu urusannya fuqaha. Kenapa? Karena di dalam takfir itu mula zaman ada lawazim fikhiyah. Di antaranya adalah ja'lu malihi fai'an, tafriquz zaujah. Iya. Ada kesan-kesan. Ada kesan-kesan fikih, maka itu urusannya apa namanya? Urusannya fuqaha, bukan urusannya mufti. Ya ini sedikit tentang Syekh Ibn Arabi, walaupun tapi Habib kan faqih. Jadi kalau Syekh Said mungkin kita kata mutakallim, usuli ya. Saya pribadi saya tak mengkafirkan. Saya cukup mengatakan Ibn Arabi bukan ahli sunnah, cukup. Baik. Ya, ini kita kena menjadikan ilmu kita ini untuk menentukan mana yang benar dan mana yang salah. Baik. Lepas itu saya rasa itu tugasnya orang kerajaan lah, Baik. pemerintah, bukan tugas kita. Jadi berkait dengan pentakfiran tadi, akan timbul satu lagi nama lah, tokoh yang terakhir daripada 4 abna tu, iaitu Ibn Taymiyah, kan, di mana kita biasa juga dengar daripada mungkin beberapa pihak bahawa Ibn Taymiyah kafir ataupun sebagainya. Jadi mungkin Habib boleh cerita sedikit lah Iya. bahagian terakhir ni. Syekh Ibn Taymiyah, yakni Syekh Ibn Taymiyah ini ada semuanya syuyukh ya, bukan hanya abna ya, ini semua itu syuyukh. Syekh Ibn Arabi, Syekhul Akbar bahkan. Syekhul Akbar ini bukan maknanya beliau syekh yang paling besar, bukan. Syekhul Akbar adalah Syekh Thariqah Akbariyah. Thariqahnya Ibn Arabi namanya Thariqah Akbariyah, yaitu Syekhul Akbar, Syekh Thariqah Akbariyah. Adapun Syekh Ibn Taymiyah, beliau itu adalah tokoh yang hidup kira-kira abad ke-7 Hijriah dan abad ke-8 Hijriah. Beliau meninggal kalau tak silap 728, 661 728, seingat saya ya. Beliau ini juga sama. Beliau mempunyai akidah-akidah yang tak sesuai dengan ahli sunnah wal jamaah di banyak aspeknya, kita tidak menafikan keilmuan Syekh Ibn Taymiyah, akan tetapi beliau banyak pendapat-pendapatnya beliau di dalam akidah, di dalam fikih itu tidak sesuai pendapat ahli sunnah wal jamaah. Ada semacam khilaful ijma, khilaf muktamad di dalam ahli sunnah wal jamaah. Sekiranya pendapat beliau itu mengeluarkan beliau daripada ahli sunnah wal jamaah. Kita kena menjadikan ahli sunnah itu tolak ukur, standar. Kita kena menjaga standar ini. Ahli sunnah sebagai tolak ukur. Kita tidak boleh menjaga orang. Kita tidak boleh menjaga juz'i ini, tidak boleh kita kaji. Kita tengok kalau ini memang tidak sesuai, kita kena keluarkanlah. Walaupun memang Ibn Taymiyah sendiri tuh, kalau engkau tengok di kitab-kitab beliau itu banyak menisbatkan dirinya itu kepada ahli sunnah, ahlul hadis. Sampai saya itu sampai kat Indonesia itu dai-dai yang menisbatkan dirinya kepada Ibn Taymiyah itu mengatakan mereka itu dai-dai as-sunnah, dai-dai sunnah. Saya rasa itu sebagai sindiran lah. Kita ini dai-dai bid'ah ya. Mereka ini dai-dai sunnah, kita ini dai-dai apa namanya? Bid'ah. Dan saya rasa itu kalau bahasa Malaysianya itu menunggangi. Beliau itu menunggangi ahli sunnah untuk marketing apa yang beliau bawa daripada akidah tajsim. Karena beliau tahu ketika beliau ini independen, oh saya ini bukan ahli sunnah. Pada saat itu ulama-ulama kibar ahli sunnah ya ini pasti akan mengcounter Ibn Taymiyah ya, yang pada saat itu akan tolak wawal lah. Oh sih, ya habis sudah. Karena pada saat itu hidup ulama-ulama besar ya nih, pada abad ke-7 Hijriah, ke-8 Hijriah kita kenal siapa itu namanya? Sofyuddin Al-Hindi. Kita kenal siapa itu namanya? Banyaklah ulama-ulama yang hidup, pada Ibnu Rif'ah pada saat itu masih hidup. Kalau tidak salah juga ada Badruddin Ibn Jamaah. Ya ini ulama-ulama besar yang hidup sezaman masa Ibn Taymiyah ya. Tapi itu Ibn Taymiyah tidak berani terlampau vokal di dalam
menampakkan dirinya sebagai bukan ahli sunnah. Semacam itu saja. Ibn Taimiyah itu beberapa kali di penjara. Bukan 1-2 kali Ibn Taimiyah itu. Beliau pernah di penjara di dalam masalah aqaidiyah, pun beliau juga pernah di penjara karena masalah furu'iyah ya. Iya. Di antaranya adalah masalah ziaratul Rasul, man'u ziaratul qabri Rasul. Kemudian Maksudnya masalah tolak. beliau melarang kita Melarang. ziarah Betul. pusara baginda sallallahu alaihi wasallam. Ayo. yakni man'u syaddir rihal dikatakan, engkau tidak boleh untuk musafir untuk ziaratul Rasul. Kemudian masalah apa itu namanya tolakus salat, yang mana hal ini disebutkan oleh Alauddin Al-Bukhari dalam kitab beliau Mujmatul Mujassimah. Dua masalah ini dianggap sebagai khilaful ijma' ahli sunnah wal jamaah, walaupun dia masalah Fikih. fikih ya, yang masalah furu', yang masalah aqaidiyahnya banyak gila. Syekh Said Foda menjelaskan akidah-akidah yang tidak sesuai dengan ahli sunnah oleh Ibn Taimiyah itu di dalam kitab beliau Al-Kashifus Shaghir. Kitab Kashifus Shaghir ini dikatakan shaghir karena hanya masalah nadhariyatul ma'rifah dan sifat uluhiyah saja daripada keyakinan Ibn Taimiyah yang tidak sesuai dengan ahli sunnah. Yakni Syekh Said Foda akan mengeluarkan Al-Kabir, Al-Kashiful Kabir, yang juga mencakup masalah sahabat, masalah nubuah daripada akidah Ibn Taimiyah. Topiknya lebih luas. Aiwa, karena itu ini masih shaghir, Dan wallahu alam sampai sekarang pun tak ada buhus yang best ya nih, yang boleh untuk tolak Kashifus Shaghir ya nih. Saya pernah tengok beberapa kitab yang mengerot Kashifus Shaghir, di antaranya Fathul Aliyil Kabir, Liraddi ala Sohibi Kashifus Shaghir. Tapi tak rot dengan secara spesifik apa yang dikatakan oleh Said Foda ya. Saja tulis ada rot untuk apa namanya Kashifus Shaghir. Tuh bagi kita kata bunyi best lah. Aiwa, ada lagi kitab Ar-Rad ala Said Foda, Ausyik min Hadzal Qabil. Ada dua saya dah print dah ada di Tahzib. ada Rad ala Said Foda, Ausyik min Hadzal Qabil tentang apa namanya? Ya, ada Rad ala yang Kashifus Shaghir. diterjemah lah oleh kita kata apa tokoh di Malaysia, dan kita pun dah semak terjemahan dan juga tahzib beliau. Kesimpulan yang kita boleh katakan adalah kualiti dari sudut isi dan juga persembahan sangat lemah lah. Betul. Betul. Karena pengalaman saya membaca Kasyif, alhamdulillah saya sudah membaca Kasyif sampai selesai ya. Kasyifnya dan mukhtasornya. Saya di pondok saya Masalikul Huda, kita membaca Kashifus Shaghir itu sampai selesai, awal sampai akhir 83 kelas. Ya Allah sudah di-upload, ada 20 kelas atau 19 kelas di channel saya. Ya, saya pun apa tadi terlupa nak cerita dekat hadirat kita bahawa Dr. Habib Ali Bakir Saqaf kita mempunyai pondok pesantren beliau yang sendiri dengan nama Masalikul Huda. Dan Habib juga bertindak sebagai penasihat kita di Aslian Malaya, penasihat kita kata rantau Asia kita lah. Jadi untuk itu kita doakan supaya usaha Habib ni semakin lama semakin rancak dan semakin besar. Amin. Ya ini itu di dalam Kashifus Shaghir itu saya rasa pembahasannya sedikit rumit, Ustaz. Kalamnya Ibn Taimiyah, bagaimana rotnya, ini mazhabnya yang benar macam mana. Dan saya normal kalau ada banyak orang ketika membaca Kashifus Shaghir tak paham. Atau ketika menerjemahkan salah paham apa yang diinginkan, terus apa maksud apa yang difahami itu normal, karena kita tahu kalamnya Said Foda tak mudah ya nih. Terutama di dalam kitab-kitab beliau yang berkaitan tentang rudud. Itu walaupun Kashifus Shaghir bukan rudud ya. Kalam Ibnu Taimiyah pun tak senang difahami. Itu dia tak senang difahami. Apalagi kalamnya tak senang difahami, dia kadang-kala dalam kalamnya itu sering merot Asy'ariyah ya nih. Ya nih, Anda kena tahu mazhab Asy'ariyah apa, dan kena tahu aparatnya itu apa, baru pemahaman itu sempurna. Dan biasa kalau ada saudara-saudara kita Salafi itu tak paham kitab Ibn Taimiyah atau kitab Kashifus Shaghir salah paham, saya rasa itu normal sekali. Sebab itu saya menjelaskan, saya membuat video
kitab Kasyifus Shaghir sampai 80 lebih ini untuk menjelaskan apa itu akidah Syekh Ibn Taimiyah ya ini. Agar kita jelas apa akidah Syekh Ibn Taimiyah, apa akidah Ahlu Sunnah. Kejelasan ini yang membuat kita itu boleh untuk memilih. Ya. Dalam Kasyifus Shaghir kitab Kasyifus Shaghir tidak dibuat untuk membatalkan akidah Ibn Taimiyah, no. Untuk menjelaskan apa keyakinan Ibn Taimiyah. Jadi ini untuk tasawur akidah Syekh Ibn Taimiyah. Dia tasawur tanpa tasdik. Itu dia. Nah, setelah itu baru kita boleh artikan ini salah, ini Ini sesuai atau tak sesuai ahli sunnah. cukup dengan kita tasawur, kita tahu ini bukan ini. Ana syai'a huwa laisa huwa ghairuhu. Baik Habib, jadi kalau saya boleh simpulkan dengan ringkas terkait dengan 4 abna ini ataupun masyayikh kibar kan, daripada Ibn Sinanya, Syekhul Rais kan, Ibn Rushd, Syekhul Akbar Ibn Arabi, inda ba'dihim Syekhul Islam Ibn Taimiyah kan. Jadi mungkin kenapa kita sering dengar bahawa mereka ni kontroversial ataupun yang sewaktu dengannya lah, mungkin kerana pendapat terkait mereka ataupun posisi umat Islam terkait mereka, kita boleh kata ada kita kata apa kalau bahasa Inggeris dia ada spektrum kan, daripada yang paling memuliakan dengan sangat tinggi, atau ada yang membid'ahkan, ada yang mengkafirkan. Saya kira keempat-empat tokoh ni begitulah lebih kurang. Betul. Jadi ada yang kalau dalam bidang sains kan, dalam kita hidup di zaman moden, jadi Ibn Sina ni nama besar lah, Avicenna kan, dia punya qanun fiktif kan, organon kan. Jadi nama beliau Ibn Rushd, Averroes, Avicenna kan. Jadi nama ni besar dalam tradisi saintifik. Jadi mungkin ramai yang tidak tahu sebenarnya ulama khilaf tentang mereka, sama ada mereka Islam atau tidak, ataupun setidaknya ahli bid'ah kan. Jadi mungkin untuk kebanyakan orang ini sesuatu perkara yang mengejutkan kan, macam mana selama ni kita dengar Avicenna, Averroes, ini semua saintis Muslim yang hebat kan. Kalau Ibn Arabi pula dalam tradisi kesufian, dalam tradisi kerohanian kan, disebut sebagai Syekhul Akbar, wali yang besar dan lain-lain. Manakala Syekh Ibn Taimiyah dalam akidah, fikih, kalau tak silap saya dalam bidang kewangan Islam, nama-nama beliau ataupun jasa beliau sering dibangkitkan lah. Cuma mungkin untuk kali ni saya rasa kita yang sesuainya kita fokus kepada Ibn Taimiyah. Kerana apa? Sebab saya tengok dekat Indonesia sekarang ni tengah agak panas berkaitan dengan Ibn Taimiyah ni. Jadi alang-alang dah panas, kita tambah minyak sikit lah kan? Tambah garam ke, tambah gula ke. Saya tengok Habib ada buat beberapa podcast kan, berkaitan dengan Syekh Ibn Taimiyah. Kemudian saya lihat juga Habib mengumumkan bahawa Habib telah khatam beberapa kitab kajian tentang Ibn Taimiyah, antaranya Kasyifus Shaghir dan lain-lain. Jadi mungkin kita nak tanya beberapa soalan lah, ataupun persoalan berkaitan dengan Syekh Ibn Taimiyah. Jadi tadi Habib ada sebut tentang di hayat Ibn Taimiyah ataupun pada zamannya beliau beberapa kali dipenjara kan, atas beberapa sebab lah. Jadi mungkin setengah orang bila dia dengar penjara ni, dia akan cakap okey, Imam Ahmad bin Hanbal pun dipenjara. Jadi menjadi lumrah orang yang berada di kebenaran ni dipenjara, dan maknanya mereka menjadikan itu sebagai satu benda yang positif. Jadi soalan saya, adakah mutlak begitu kan, ataupun sebenarnya boleh jadi dipenjara itu adalah petanda yang tak baik juga kan. Jadi mungkin Habib boleh jelaskanlah sikit konteks berkaitan dengan peristiwa-peristiwa ni. Jadi Ustaz Zaman, penjara daripada Syekh Ibn Taimiyah kita tidak boleh samakan dengan penjara yang terjadi kepada Al-Imam Ahmad bin Hanbal. Karena pada saat itu Imam Ahmad bin Hanbal itu pada saat itu khilafah itu dikuasai oleh Mu'tazilah.
Berbeza dengan yang terjadi kepada Syekh Ibn Taimiyah. Baik. Syekh Ibn Taimiyah pada saat itu khilafah itu adalah jumhurnya atau majoritinya adalah ahli sunnah wal jamaah. Jadi ketika Syekh Ibn Taimiyah itu di penjara, jangan Anda kira beliau itu di penjara karena akidahnya bertentangan. Tidak. Akan tetapi ketika para ulama itu mendengar tentang Ibn Taimiyah, tentang kitab-kitabnya, para ulama itu memanggil Ibn Taimiyah, diberi kesempatan untuk clarification, untuk apa? Menjelaskan. Untuk menjelaskan sebenarnya apa yang kamu katakan ini apa. Sebab itu kan ada perdebatan antara Syekh Ibn Taimiyah dan Sofiyuddin Al-Hindi pada saat itu. Perdebatan tentang akidah wasitiyah atau yang beliau katakan di dalam beberapa kitabnya itu. Setelah beliau tidak bisa untuk menjawab yang dikatakan oleh Sofiyuddin Al-Hindi, tapi setelah perdebatan beliau tetap berkata, tetap bising pada saat itu sebab untuk dipenjara itu di situ. Bukan karena Ibn Taimiyah itu berakidah sebaliknya. Penjara bukan tempat untuk akidah orang yang berakidah selain ahli sunnah. Bukan itu. Penjara adalah tempat orang yang berbuat jenayah. Di antara jenayah adalah ketika seseorang itu berbuat bisa mengganggu keharmonian ketenangan, masyarakat. Mengganggu keharmonian masyarakat. Ya. Karena akidah yang dibawa oleh Syekh Ibn Taimiyah dan akidah yang dibawa oleh muridnya Ibn Qayyim al-Jauziyah itu akidah sedikit berbahaya, Ustaz. Yakni Al-Imam Taqiyuddin As-Subki, ayat dari Tajuddin As-Subki dalam kitab beliau As-Saifus Saqil Firrat ala Ibn Zafil. Ibn Zafil ini Ibn Qayyim al-Jauziyah, murid daripada Ibn Taimiyah. Beliau mempunyai kitab Nuniyah. Dalam kitab itu beliau mengatakan bahwasanya ada takfir li ghairi firqatihi, mengkafirkan selain daripada kelompoknya. Akidah-akidah semacam ini yang mudah untuk membid'ahkan, mudah untuk menyalahkan, itu tidak sesuai atau mengganggu keharmonian masyarakat. Akidah-akidah yang tidak sesuai ini setelah diberikan kesempatan untuk berdebat tapi tidak dihormati, akhirnya terjadilah keputusan untuk memenjarakan Syekh Ibn Taimiyah, bukan sekali dua kali. Dan yang memutuskan itu, yang menandatangani itu bukan satu dua orang ulama ya nih. Di antara yang terkenal itu Ibnu Rif'ah. Ibn Rif'ah ini orang alim kabir, Ustaz. Badruddin Ibn Jama'ah ada alim kabir. Sampai Syekhul Islam Al-Imam Zahid Al-Kautsari menyebutkan beberapa ulama yang setuju memenjarakan Ibn Taimiyah, dan semuanya ulama-ulama kibar ya nih. Di antara dua saja ini yang sepakat. Ini sudah bukan bukan ulama kaleng-kaleng, bukan ulama biasa ya nih. Jadi pemenjaraan Ibn Taimiyah itu bukan sesuatu yang baik. Beberapa pengikutnya itu membuat naratif bahwasanya ada hasad kepada Syekh Ibn Taimiyah daripada ulama-ulama itu. Tidak ada hasad itu. Semuanya terbias. Ini bukan politik ya. Bukan politik ini masalah ilmu. Ini masalah ilmu, dan Ibn Taimiyah memang bermasalah di dalam akidahnya. Di dalam Saifus Saqil, tahqiq kitab Saifus Saqil itu yang mentahqiqnya adalah Al-Imam Zaid Al-Kautsari. Di dalam situ beliau itu menukil sebuah dokumen tobatnya Ibn Taimiyah. Ibn Taimiyah menulis sendiri, jadi kamu bertaubat, tulis sendiri. Wal Katib Ibn Taimiyah, Ahmad Ibn Taimiyah Al-Harrani Ad-Dimishqi ditulis sendiri, tapi lepas itu balik lagi. Jadi hal-hal itu yang membuatkan hal-hal semacam itu ya yang membuat Ibn Taimiyah itu di penjara. Ya ini bukan hanya mukhalafatul akidah, saya tak rasa ya nih. Anda pernah baca penjara-penjara Islam itu penuh dengan Syiah, penuh dengan Mu'tazilah, penuh dengan Mujassimah? Saya tak rasa semacam itu. Ya. Meyakini akidah itu kan di dalam ya. Jadi orang itu boleh masuk penjara jenayah itu kalau berhubungan dengan af'alul dhahirah. Lalu dia bisa untuk dipenjara. Sepaham saya sebagai kajian fikih semacam itu ya. Dan prinsip kita pun di Sunnah wal Jamaah kita tidak korek-korek akidah itu orang, kita tidak memuji akidah orang kan. Kenapa kok Ibn Taimiyah dikorek-korek akidahnya? Karena kamu tuh zir.
Karena Ibn Taimiyah menyorok-nyorok, mengajari murid-muridnya semacam itu, kemudian gaduh, padahal saat itu dipanggil. Tapi kalau engkau nak meyakini itu untuk kamu dan keluargamu, usaha aja. Saya tak rasa akan dipenjara, ya. Ini engkau berdosa atau apa, tapi sampai penjara tak. Sampai penjara tak. Kasus ini, case ini jauh berbeda dengan apa yang jadi kepada Al-Imam Ahmad bin Hambal, ya. Berbeda. Karena memang Imam Ahmad bin Hambal teguh memegang pendirian Ahli Sunnah wal Jamaah berhadapan dengan Mu'tazilah pada saat itu, karena tidak mau khalqul Quran atau case-case yang lain lagi, sebab itu dipenjara. Beza yang Imam Ahmad bin Hambal dipenjara karena mempertahankan Ahli Sunnah, Ibnu Taimiyah dipenjara karena tidak sesuai dengan Ahli Sunnah setelah diberi kesempatan yang banyak untuk tabayun dan berdebat. Wallahu a'lam. Baik, terima kasih. Jadi sekarang kita nak beralih, tadi kita dah berbicarakan tentang jenayah sosial, yang impaknya kepada masyarakat dan lain-lain. Sekarang kita nak kembali balik kepada perbahasan ilmiah, yang mana tadi Habib dah sebut bahawa Syekh Ibn Taimiyah bersalahan dengan Ahli Sunnah wal Jamaah dalam beberapa perkara. Jadi mungkin Habib boleh ceritakan sedikit, ataupun mungkin saya boleh mulakan dengan, kalau kita mungkin baca beberapa mukaddimah Syekh Ibn Taimiyah, beliau sering mengatakan bahawa apa yang aku bawakan ini adalah dari kitab wa sunnah dan juga dari salaf. Jadi macam mana dakwaan itu Dengan pertentangan yang kita katakan bersalahan dengan Ahli Sunnah wal Jamaah? Banyak orang itu salah paham, Ustaz. Salah paham di dalam memaknai akidah-akidah yang batilah, akidah-akidah tidak sesuai dengan Ahli Sunnah. Banyak orang mengira cukup dengan klaim kita itu sesuai dengan kitab wa sunnah, maka sudah sesuai dengan kitab wa sunnah. Sesuai dengan kitab wa sunnah tidak bisa didapatkan hanya melewati klaim, tapi dia harus pembuktian. Sesuai dengan akidah Ahli Sunnah wal Jamaah itu bukan Anda menginginkannya, tapi Anda harus berhak untuk itu. Dengan bagaimana? Dengan sesuainya akidahmu dengan usul Ahli Sunnah, dengan majmu'ah, sekelompok daripada kaidah-kaidah Ahli Sunnah. Karena akidah Ahli Sunnah wal Jamaah itu adalah majmu'atul i'tiqadat, kumpulan daripada akidah, kumpulan daripada keyakinan. Jika Anda meyakini ini, maka Anda Ahli Sunnah. Walaupun Anda mengingkarinya, paham ya? Walaupun Anda mengingkarinya, aku bukan Ahli Sunnah, tapi keyakinanmu sama dengan ini, maka kamu Ahli Sunnah. Walaupun kamu mengingkari label, mengingkari label, aku bukan Ahli Sunnah, tapi kamu meyakini ini, kamu Ahli Sunnah. Begitu pula kalau kamu tidak meyakini ini, terus kamu mengaku Ahli Sunnah, kamu bukan Ahli Sunnah. Paham. Karena semua orang akan mengaku Ahli Sunnah, Ustaz. Semua orang akan mengaku Ahli Sunnah. Kenapa? Karena Ahli Sunnah ini majority, ibarat kendaraan ini kapal yang paling besar. Semua nak tumpang di situ. Semua nak menaikinya. Menempel. Semua nak menempel. Kalau orang-orang Indo itu cakapnya apa namanya? Ada istilah-istilah khas untuk orang-orang Indonesia, ya nih, pansos. Pansos, dia akan ikut ini agar kita pun juga famous juga. Kita pun juga sama daripada Ahli Sunnah. Kan tetapi seseorang menjadi Ahli Sunnah tidak diberikan hanya karena dia mengatakan kita ini Ahli Sunnah wal Jamaah. Tak boleh semacam itu. Kita harus mengecek akidah Ahli Sunnah, akidahnya beliau Syekh Ibn Taimiyah, apakah sesuai dengan akidah Ahli Sunnah wal Jamaah. Fawajadna tidak sesuai dengan Ahli Sunnah wal Jamaah. Sebab itu kita mengatakan Syekh Ibn Taimiyah bukan Ahli Sunnah. Walaupun beliau mengaku beliau itu daripada apa namanya? Ahli Sunnah wal Jamaah. Beliau pun juga banyak mengaku Ahlul Hadis. Tapi masalah Ahlul Hadis itu terpulang kepada apa namanya? Penilaian ulama hadis lah. Tapi kita tidak bisa untuk mengatakan bahwasanya Ahlul Hadis ini adalah akidah yang asing masuk daripada Ahli Sunnah. Tidak ada semacam itu. Jadi akidah Ahli Sunnah wal Jamaah ini adalah akidah Asy'ariyah dan Maturidiyah. Kita kena paham itu. Akidah Ahli Sunnah adalah akidah Asy'ariyah dan Maturidiyah. Tidak ada akidah yang asing namanya Ahlul Hadis. Tidak ada akidah yang asing namanya Ahlul Tasawuf. Tidak ada. Ahli Sufi dan Ahli Hadis jika nak menjadi Ahli Sunnah, akidahnya harus sesuai dengan Asy'ariyah dan Maturidiyah. Ahlul Hadis sesuai dengan Asy'ariyah dan Maturidiyah. Ahlul Hadis wa Ahlus Sunnah ma'an, yakni muhaddis Sunni. Ahlul Tasawuf dengan Ahli Sunnah wal Jamaah Sufiyun Sunni.
Ya. Tapi tidak semua tasawuf itu ahli sunnah, tak semua. Tak semua ahlul hadis juga ahli sunnah wal jamaah. Kita mesti paham ini, yakni tak semua, yakni hubungan antara ahlul hadis dan ahlus sunnah ini kalau dalam ilmu mantik boleh kita katakan umum dan khusus wajhi. Yakni ada ahli sunnah, bukan ahlul hadis. Ada ahlul hadis, bukan ahli sunnah. Tapi ada ahlul hadis dan dia juga ahli sunnah. Kutubus sittah semuanya itu ahlul hadis dan juga ahli sunnah. Begitu pula ahlu tasawuf, yakni. Maksudnya kita kena bezakan dua perkara. Satu adalah keyakinan. Keyakinan ni mazhab akidah. Betul. Jadi dia ada kecenderungan masing-masing. Kemudian satu lagi ada kepakaran bidang. Betul itu. Jadi kita ada bidang tafsir, bidang fikih, bidang usul, bidang hadis. Jadi mereka boleh jadi pakar satu bidang, kemudian dia beriktikad dengan apa-apa mazhab lah. Itu urusannya masing-masing ya. Kita melihat Mufassir Kabir Zamakhsyari, Mufassirun Azim. Akan tetapi akidahnya Mu'tazilah ya nih. Hal-hal semacam itu biasa-biasa saja. Kemudian saya nak cakap bahwasanya tidak menjadikan Anda itu ahli sunnah wal jamaah ketika Anda beristidlal menggunakan kitab wa sunnah. Itu dua hal yang berbeda. Oh, saya menggunakan kitab wa sunnah, maknanya saya ahli sunnah wal jamaah. Itu tidak ada lazim di situ ya. Tidak mesti semacam itu. Tidak mesti semacam itu. Karena Syiah pun menggunakan kitab wa sunnah. Mu'tazilah pun menggunakan kitab wa sunnah. Tidak mesti Anda menggunakan kitab wa sunnah Anda itu ahli sunnah wal jamaah. Tidak semacam itu. Akan tetapi ahli sunnah wal jamaah itu seperti dia itu majmu'atul aqaid, dia pun juga manhajun nadhar, kaifiyatul faham. Bukan kitab wa sunnahnya, tapi bagaimana Anda memahami kitab wa sunnah. Karena majmu'ah sekelompok akidah ini, sekelompok keyakinan ini dijadikan landasan untuk memahami kitab wa sunnah. Begitu pula akidah tajsim yang dianut oleh Ibn Taimiyah itu juga majmu'atul qawaid yang dijadikan landasan untuk memahami kitab wa sunnah. Akidah Mu'tazilah juga sama, akidah Syiah juga sama. Semua ini adalah basic-basic daripada berpikir yang digunakan dengannya untuk memahami kitab wa sunnah. Jadi bahannya sama, kitab wa sunnah, tapi cara pengolahannya yang berbeza, cara memahaminya yang berbeza. Itu yang menjadikan akidah itu berbeza. Jadi akidah itu bukan hanya keyakinan, tapi juga manhajun nadhar, metode untuk berpikir, metode untuk beristinbat. Anda akan melihat metode istinbatnya Ibn Taimiyah itu berbeza dengan metode istinbatnya ahli sunnah wal jamaah. Ibn Arabi juga sama, Ibn Sina juga sama. Ini kalau saya bahas lagi sampai subuh nanti. Habib ada flight esok. Ada flight esok saya. Marah isteri tak balik. Jadi kalau saya boleh ringkaskan, ada 3 perkara kat sini. Dia ada sumber, input dia. Kitab, sunnah, segala sumber lah. Kemudian di tengah tu proses, metodologi yang kita guna. Kemudian ada hasil dia lah. Betul. Jadi beza dia dekat metodologi ni. Ketika metodologi ini berbeza, biasanya output dia, hasilnya juga akan berbeza. Tapi tak lazim juga sebenarnya. Cuma boleh jadi sama. Tapi tolak ukur metode nih. Metode Ibn Taimiyah berbeza dengan metode kita. Walaupun input sama semua. Kan? Input kita sama semua. Mungkin Quran, sunnah, ijma, kias. Mungkin Ibn Taimiyah menggunakan kias juga, menggunakan ijma juga, menggunakan kitab sunnah. Tapi metodenya berbeza. Yakni walaupun di dalam beberapa tulisan ada masalah Ibn Taimiyah, ada pendapat-pendapat yang khas di dalam kias dan ijma ini. Baik. Jadi bila kita dah sebutkan tentang perbezaan metodologi ataupun cara berfikir ataupun cara merenung masail ni ataupun masalah-masalah ni, jadi output, kita katakan output ahli sunnah wal jamaah berbeza dengan sebahagian output Ibn Taimiyah. Betul, mi'ah bil mi'ah. Jadi mungkin Habib boleh, kita minta Habib berdasarkan kajian Habib lah setakat ini, apakah beza-beza yang Habib dah lihat dari Syekh Ibn Taimiyah? Setakat ini yang saya tengok perbezaan, kita tengok daripada output dulu saja. Karena itu lebih mudah daripada kesimpulan kita masukkan tentang metode ini pelik-pelik lagi nih metode ini.
Kita tengok daripada output dia, akidah-akidah yang diyakini oleh Ibn Taimiyah sebagian saja berbeza dengan ahli sunnah wal jamaah. Kita tengok daripada aspek tanzih. Okey. Kita ahli sunnah Tanzih ini mensucikan. mensucikan Allah, yakni kita ini mensucikan Allah daripada apapun kekurangan. Baik. Daripada kekurangan Allah ini, daripada kekurangan yang tidak boleh kita nisbatkan kepada Allah Subhanahu wa taala ini keserupaan Allah dengan makhluknya. Okey. Kita ahli sunnah mengatakan Allah tidak serupa sama sekali dengan makhluknya. Secara otomatis Allah tak serupa dengan makhluknya pun juga tak serupa dengan Allah. Ini wal aksu sahih katanya, wal aksu sahih, balikannya juga Benar. juga betul. Ibn Taimiyah tak setuju dengan ini. Ibn Taimiyah selalu menafikan di dalam kitab-kitabnya Ibn Taimiyah itu. Ibn Taimiyah mengisbatkan musyabahah dan menafikan mumatsalah. Ini penting. Mula zaman. Ada dua Ada dua terma teknikal lah. Teknikal. Cuma biasa Ibn Taimiyah itu atau mungkin selain juga Ibn Taimiyah, Ibn Arabi juga mirip-mirip dengan ini, selalu menggunakan kalimat-kalimat yang mirip agar boleh untuk menyalahpahamkan orang yang membacanya ketika tak ketika tak teliti di Tak dalam teliti. memahami. Oke. Apa itu musyabah dan apa itu mumatsalah? Jadi Dikatakan Ibn Taimiyah menafikan mumatsalah mengisbatkan dan mensabitkan musyabahah. musyabah. Okey. Terus Apa itu mumatsalah? Mumatsalah itu adalah persamaan dengan arti Allah dan makhluknya itu sama 100%. Tak ada beza. Itu Ibn Taimiyah orang Melayu kita panggil sebiji. Ibn Taimiyah apa? Allah sebiji dengan makhluknya. Seingat saya itu, wallahu alam, ini mungkin perlu dicek, mungkin saya juga salah ya. Makna sebiji itu adalah an yakunallah murakkaban min lahmin wa damin. Bahwasanya Allah Subhanahu wa taala itu tersusun daripada Daging dan darah, ya, daging dan darah. Ini yang dinafikan oleh Ibn Taimiyah, sebiji semacam ini ya. Walaupun nanti coba dicek lahman wa dam ini, seingat saya di dalam ibad-ibad Ibn Taimiyah ada. Tapi Ibn Taimiyah tidak menafikan musyabahah. Yakni memang masalah ini ada, masalah ini tak ada. Mustahil. Musyabahah ini Boleh. Boleh. Karena kalau tak ada kemiripan apapun antara Allah dan makhluknya, macam mana makhluknya menunjukkan kepada Allah? Makhluknya tak boleh menunjukkan kepada Allah kecuali makhluknya ini ada kemiripan dengan Allah. Karena ada kemiripan, tapi tak sampai mumatsalah. Jadi Ibn Taimiyah ketika menafikan pasti yanfil mumatsalah, atau ketika menyebutkan musyabahah pasti ada koidnya tamah. Musyabahah tamah. Ya ini musyabahah tamah ni yang tak boleh. tak boleh. Musyabahah tamah ini musyabah yang sempurna. Ini mumatsalah lah. Ada Musyabahah tamah. mumatsalah. Sebab itu kan ada Allah punya tangan, Allah punya kaki, sampai satu ada dai salafi itu, ada satu orang dengan saya itu, ada dai salafi mengatakan bahwasanya nanti ketika di hari kiamat itu kakinya Allah akan mengadakan neraka untuk memadamkan neraka sampai kakinya mengerucut atau apa ya. Ini ada sebuah ada seorang dai salafi, mungkin perlu dicek video-videonya itu betul apa tak. Tapi kalau dia mengatakannya biasa, memang ini adalah akidahnya Ibn Taimiyah. Allah itu punya kaki, Allah itu punya tangan, Allah itu punya mata, tapi tak boleh sama dengan mata kita. Sebab itu kan beliau mengatakan wal kaifu majhul. Jadi ada tangan. Dia bagaimana tu kita tak tahu. Kita tak tahu bentuknya macam mana karena semua punya tangan. Ya. Kera punya tangan, manusia punya tangan, banyak yang punya tangan, tapi kan berbeza kan. Malaikat punya tangan, tangannya malaikat tak seperti tangannya manusia, tangannya kera tak seperti tangannya manusia, tangannya Allah pun tak seperti tangannya manusia. Terus bagaimana tangannya Allah? Wal kaifu majhul. Tidak kita tahu. Kita tidak tahu. Mata pun juga sama. Jadi ada tingkat kemiripan antara Allah dan makhluknya, tapi tak sampai sebiji. Yang sampai sebiji itu yang dinafikan oleh Syekh Ibn Taimiyah. Yang mana akidah ahli sunnah kita tahu sendiri kan, laisa kamitslihi syai'un. Tak ada tingkat kemiripan apapun, 1% pun tak ada. Zero antara Allah dan makhluknya. Jikapun ada kemiripan, itu kemiripan di dalam lafaz saja. Allah alim, manusia alim. Cuma maknanya yang berbeza. Jadi istirak, kesamaan di dalam lafaz, kita meyakini tak ada masalah.
karena yang berbahaya itu adalah persamaan di dalam apa namanya? Makna. Makna. Itu nomor satu. Ini satu saja sudah terkeluar daripada ahli sunnah. Karena ini masalah usuliyah. Mulazamah. Masalah usuliyah ini satu masalah yang besar. Dia akan mempunyai efek di bawahnya itu ratusan masalah-masalah yang Lain. lain. Yang kedua itu beliau meyakini bahwasanya ada perkara-perkara hawadits, perkara-perkara yang baharu yang ada pada zat Allah Subhanahu wa taala. Qaimatun fi dzatillah Subhanahu wa taala. Ini terbina atas metodenya beliau namanya Qiyasul Ghaib ala Syahid. Saya tak cakaplah pasal-pasal itu karena ini panjang. Ini panjang lagi. Tapi kita cakap pasal outputnya saja. Bahwasanya Ibn Taimiyah mengatakan bahwasanya Allah menjadi lebih sempurna dengan adanya perkara-perkara yang baru yang melekat dan menempel qaimah. Apa qaimah itu? Menempel pada zatnya ya. Ini adalah kesempurnaan Allah Subhanahu wa taala. Hampir semua sifat-sifat Allah yang ma'ani yang kita cakap al-qudrah qadimah, al-iradah qadimah, al-kalamul qadim. Ibn Taimiyah tidak mengatakan bahwasanya sifat-sifat ini hawadits, perkara-perkara yang baru yang qaimah fi dzatillah. Hati-hati ya, mulazaman. Ibn Taimiyah itu juga punya term yang berbeza di sini, yang banyak orang itu tak paham. Beliau membezakan antara makhluk dan hadis. Dan saya lihat ada satu salafi kat Indonesia menjelaskan ini, tapi dia tak paham. Tapi dia tak paham. Jadi ada yang namanya makhluk. Makhluk ini sesuatu yang diciptakan oleh Allah, tapi di luar zat Allah. Alam semesta ini makhluk. Anta ini makhluk karena anta tidak ada pada zat Allah. Baik. Ada lagi yang hadis. Hadis itu sesuatu yang diciptakan oleh Allah, tapi pada zatnya. Contohnya adalah kalamullah. Kalamullah ini banyak orang ini juga tak paham Al-Quran, kalamullah. Al-Quran ini Ustaz Zaman, dia itu mustarak. Boleh artinya Al-Quran yang kita baca, mushaf, boleh artinya sifatnya Allah. Baik. Ibn Taimiyah menafikan kalamullah ghairul makhluk. Memang kalamullah ghairul makhluk. Allah tidak menciptakan kalam kharija dzatih. Tapi Ibn Taimiyah meyakini kalamullah itu hadis. Kalamullah haditsun ghairu makhluk. Kenapa? Karena kalamullah, kalamnya sifatul kalam, bukan Al-Quran, bukan mushaf. Kalau mushaf ini confirm, ini adalah di luar zatnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi kita cakap pasal sifat Allah. Apakah sifatnya Allah itu menurut Ibn Taimiyah itu hadis? Iya. Jadi ketika Allah itu ingin berbicara, Allah menciptakan suara dan huruf atau kalam pada zatnya. Kemudian dari zat Allah akan terkeluar apa? Suara dan huruf. Suara dan huruf ini atau kalam ini hadisun. Ghair makhluk. Bukan makhluk. Bukan makhluk. Wadah ya. Ini adalah hawadits al-qaimah fi dzatillah. Tak kisah nanti bentuknya ini suara dan huruf atau tidak. Akan tetapi ini hawadits. Tapi menurut Ibn Taimiyah maksudnya dua-dua hadis dan makhluk, dua-duanya dicipta. Bezanya di luar Allah dan pada Allah. Sahaja itu. Ahli sunnah tak membezakan itu. Karena itu. Kita kalau tengok adalah kitab-kitab ahli sunnah seperti Aqaid Nasafiyah dan syarahnya itu al-hadis wal makhluk sama. Tak ada beza. Isyarah kepada pendapat-pendapat semacam ini yang membezakan antara term hadis dan makhluk, yakni kalamullah yang disandang oleh Allah. Ada beberapa salafi mengatakan disandang qaimah fi dzatillah. Allah boleh menyandang. Boleh menyandang kalamnya, kalam yang diciptakan oleh Allah sendiri kepada zatnya. Kenapa? Karena Ibn Taimiyah meyakini ini adalah kesempurnaan Allah. Seperti bagaimana manusia semakin hari semakin sempurna. Dulu Anda tak tahu ilmu kalam, kemudian tahu. Sempurna kan? Dulu Anda tak ada degree, sekarang ada degree. Sempurna kan? Selama itu adalah kesempurnaan untuk manusia, itu pun kesempurnaan oleh Allah. Kesempurnaan bagi Allah. Bila ada penambahan tu makin sempurna. Makin sempurna. Kesempurnaan untuk makhluk, kesempurnaan untuk Allah. Ini juga metode yang kita kenal dengan nama Qiyasul Ghaib ala Syahid. Ibn Taimiyah banyak pakai ini. Cuma kita ahli sunnah tak pakai mutlak hakada. Dalam beberapa case saja kita pakai. Ibn Taimiyah
banyak memakai ini lil asaf ya. Dan ini kias yang metode yang ditolak oleh banyak sekali ahli sunnah di dalam menjelaskan atau membentangkan tentang hakikat Allah Subhanahu wa taala atau hakikat sifat-sifatnya. Baik. Ini dua ya ini. Akidah-akidah yang tidak sesuai dengan ahli sunnah wal jamaah. Ada kalau nak lagi ya nih ada beberapa yang juga tidak sesuai seperti tasalsul. Oke. Seperti jismiyah. Tasalsul tu nama lain yang Qidamun Nawawi. Qidamun Nawawi itu saya rasa ini sedikit susah. Tapi sedikit saya akan jelaskan pasal at-tajsim ini. Tapi Oke. insya Allah saya akan jelaskan pasal tasalsul, apa keyakinan Ibn Taimiyah dalam tasalsul. Karena masalah tasalsul ini akar daripada masalah qiyamul hawadits bidatil ilahiyah juga. Karena Ibn Taimiyah kunci adalah tasalsul, sebab itu tasalsul fil qidam ya, lil hawadits, tasalsul perkara yang qidam bagi perkara-perkara yang baru ini boleh, sebab itu Ibn Taimiyah meyakini adanya qiyamul hawadits bidatil ilahiyah. Jahid, masalah jismiyah ini juga adalah apa yang diyakini oleh Ibn Taimiyah. Yani beberapa hari yang lalu saya post video di channel saya tentang akidah tentang bahwasanya akidah Ibn Taimiyah yang mengatakan Allah itu jisim. Ada nusus daripada Ibn Taimiyah, bukan hanya lawazim. Ada nusus daripada Ibn Taimiyah yang mengatakan Allah itu jisim, zahiran wa batinan. Dinukil daripada Ibnu Rusyd ya nih, bahwasanya Ibnu Rusyd mengatakan Allah itu jisim, zahiran duna batin. Ibn Taimiyah mengatakan lah itu zahir dan batin itu betul, Allah itu apa namanya? Jisim. Jisim itu apa sih? Jisim itu adalah sesuatu yang punya tiga dimensi, panjang, lebar, dan dalam. Atau cukup satu dimensi saja, panjang atau lebar atau dalam. Ibn Taimiyah meyakini Allah itu Tuhan yang semacam itu. Allah mempunyai size, Allah mempunyai ukuran. Ukurannya berapa? Wal kaifu majhul. Kita tak tahu ukurannya berapa. Sebab itu dikatakan kelompok yang meyakini ini mujassimah, tajsim. Begitu pula secara otomatis kalau Anda itu meyakini Allah itu jisim, Allah itu mempunyai size, Allah mempunyai ukuran, itu yang namanya tahayyuz. Allah mutahayyiz, Allah amik ruang. Allah amik ruang, Allah punya ukuran. Begitu pula dikatakan Allah itu punya arah. Sebab itu Ibn Taimiyah mengatakan Allah itu di atas. Di atas apa? Di atas arsy. Sebab itu kan di dalam kitabnya Syekh Said itu Allah itu di atas arsy. Di atas semacam ini bil mumasah atau di atas semacam ini. Ini kan juga artinya di atas kan? Ya, tapi dia terpisah. Di atas meja, di atas apa di atas semacam ini. Itu juga akidah-akidah Ibn Taimiyah yang tidak sesuai dengan ahli sunnah wal jamaah. Tiga ini saja ada minal kabair Ustaz. Yaitu dengan arti jangankan tiga, satu saja sudah cukup besar untuk mengeluarkan Anda daripada ahli sunnah wal jamaah. Apalagi jika banyak. Dulu itu ada seorang mujassim kabir namanya Hisham Ibnul Hakam. Hisham Ibnul Hakam yang mengatakan semacam ini. Engkau tanya aku apapun tentang anggota zat Allah, anggota fisik Allah, aku akan jawab kecuali dua, janggut dan kemaluan. Aku tak tahu. Apapun, kau nak tanya kumisnya Allah, aku tahu. Hidungnya Allah, kumis misainya Allah, aku tahu. Giginya Allah, aku tahu. Hidungnya Allah, aku tahu. Janggut tak tahu. Kemaluan aku tak tahu. Ini termasuk mujassim yang high level. Advance yang sudah level tinggi. Syekh Said Foda di dalam kitab Kasyifus Shaghir menyamakan Ibn Taimiyah dengan levelnya Hisham Ibnul Hakam. Yakni mujassim kelas apa namanya? Kelas tinggi, yakni beliau mengatakan S-kelas. Yakni ada ibaratnya Syekh Foda mamaknahu, yakni aku tak kira Ibn Taimiyah sampai derajat semacam ini di dalam tajsim, yakni beliau aku tak sangka. Ayo, aku tak sangka. Tapi dikatakan ada ibarat itu gharikun hatta udunai. Ibn Taimiyah tenggelam sampai apa? Telinganya di dalam akidah tajsim ini. Aku tak kira ada yang sampai macam level Ibn Taimiyah kecuali Hisham Ibnul Hakam. Karena tajsim itu berlevel-level Ustaz. Berlevel-level, yakni jangan samakan tajsimnya
mungkin Abu Ya'la dengan tajisimnya siapa namanya? Ibnu Taimiyah. Syekh Ibn Taimiyah ya. Siapa lagi Habib? Mungkin yang Habib boleh sebut sekarang yang Habib ingat. Yani Ibn Taimiyah dan beberapa muridnya itu confirm ya nih. Di antaranya adalah Ibn Qayyim al-Jauziyah. Kemudian Syekh Said mengatakan Qadhi Abu Ya'la. Syekh Said juga meyakini berdasarkan kajiannya Ibn Qudamah juga daripada apa namanya? Mujassim. Juga daripada Mujassimah. Saya pun tak pernah membaca tentang Ibn Qudamah, tapi Syekh Said mengatakan Ibn Qudamah daripada Mujassimah ya. Ada Muhammad Ibn Karam As-Sijistani. Abu Utsman Ad-Darimi itu juga apa namanya daripada Mujassimah ya. Kemudian Al-Harawi itu Sohibu Dhammul Kalam. Sufi. As-Sufi As-Sufi, ya. Itu juga termasuk daripada apa namanya kelompok-kelompok Mujassimah ya. Yang kita kena berhati-hati di dalam masalah-masalah ini, jangan sampai kita merujuk kepada orang-orang yang akidahnya saya rasa bermasalah. Loh, ada orang tuh mengkritik saya, lu kan Ibn Taimiyah itu alim. Loh, tak ada yang mengatakan beliau itu tak alim, teman-teman. Ibn Taimiyah itu alim kabir ya ini. Alim kabir, pujian-pujian kepada Ibn Taimiyah itu banyak. Akan tetapi bukan maknanya seseorang itu alim, dia itu benar. Itu dua hal yang berbeda. Orang alim apa sih? Abdul Jabbar Al-Mu'tazili. Alim kabir bisa berhadapan-hadapan dengan Abu Ishaq Al-Isfirayini yang apa namanya Al-Ash'ari yani ketika berdebat subhana man tanazzaha 'anil fahsya subhana man la yaf'alu fi mulkihi illa ma yasha di dalam Al-Hamadani, di dalam majlis Al-Hamadani itu Abu Ishaq Al-Isfirayini itu gelarnya ustaz, murid daripada Abul Hasan Al-Bahili yang beliau murid daripada Imam Asy'ari. Maknanya Abu Ishaq Al-Isfirayini ini hebat sekali. Jadi kalau Al-Ustaz ni saya rasa ni kita kena explain sikit konteks kan. Kalau dalam dunia Arab Al-Ustaz ni benda yang besar. Benda besar sekarang benda kan besar. semua cakap Ustaz semaya itu. Kalau mengajar apapun Ustaz. Ya itu kan. Jadi itu mungkin konteks orang ingat Ustaz macam Ustaz kampung ni. Ustaz itu gelar yang tertinggi ya. Abdul Jabbar Al-Mu'tazili pengarang Mughni di dalam akidah Mu'tazilah 20 jilid bukan orang biasa Ustaz. Tak ada yang mengingkari itu. Abu Husain Al-Basri pengarang Al-Ummad atau Al-Mu'tamad, salah satu daripada kitab Mu'tamad daripada usul fikih. Kitab utama dari usul fikih Mu'tazili. Zamakhsyari Mu'tazili. Tapi tafsirnya sampai sekarang tapi akidahnya bermasalah. At-Tusi. Siapa yang mengingkari kealiman Tusi? Tapi akidahnya bermasalah. Ibn Sina, siapa yang mengingkari Ibn Sina, Ustaz? Tak ada yang mengingkari Asy-Syekhur Ra'is. Asy-Syekhur Ra'is Ibnu Sina ya. Akidahnya bukan apa namanya ilmunya bukan kaleng-kaleng. Ya, ini beliau ideologi Asy-Syekhur Ra'is, Asy-Syekh ketua di dalam ulumul aqliyah, bukan hisapan jempol belaka. Apa hisapan jempol orang Malaysia ya? Tak pasti. Dia bukan mainan anak-anak ini. Bukan hisapan jempol belaka, bukan apa, tapi hak beliau berhak untuk itu. Walaupun beliau bukan ahli sunnah wal jamaah. Jadi kita kena bezakan skill, kelayakan ilmiah dan juga keyakinan lah. Maknanya keyakinan tu boleh salah, boleh betul. Betul. Kan? Memang semacam itu. Jadi Ibn Taimiyah alimun kabir. Faqihun Hambali ya nih. Beliau menisbahkan dirinya kepada mazhab Imam Ahmad bin Hanbal, tapi lil asaf akidahnya bukan ahli sunnah wal jamaah. Jadi berkait dengan Habib punya kalam terakhir Habib tadi, Imam Ahmad bin Hanbal, salah satu imam besar dalam ahli sunnah wal jamaah, dalam fiqh, dalam akidah, dalam hadis. Jadi bagaimana kalau mungkin setengah orang yang mengatakan Syekh Ibn Taimiyah alim dalam fiqh Hambali dan beliau sebenarnya memperjuangkan akidah Hambaliyah ataupun akidah ahli hadis. Jadi macam mana kita nak merungkaikan? Jadi Ibn Taimiyah, saya rasa Ibn Taimiyah itu dan adat mubtadi'ah yang lain selain Ibn Taimiyah itu selalu menunggang orang-orang besar, Ustaz Jalan. Orang-orang hebat. Orang-orang hebat. Jadi siapa yang tidak mengerti, yang tidak mengenali Imam Ahmad bin Hanbal? Yakni Syekhul Hadis,
imam ahlul hadis, akidahnya akidah ahli sunnah wal jamaah. Akan tetapi diklaim oleh Syekh Ibn Taimiyah bahwasanya akidahnya adalah akidah tajsim. Ketika Ibn Taimiyah mengatakan akidahnya, pasti menisbatkan kepada Al-Imam Ahmad bin Hanbal. Ya. Di dalam Kasyifus Shaghir, Syekh Said merungkaikan ini, bahwasanya ketika mungkin ya, contohnya ketika ada kata-kata fawq, kemudian dinisbatkan kepada Atas. fawq itu atas, dinisbatkan kepada Imam Ahmad bin Hanbal. Ibn Taimiyah selalu membawa atas ini atas hissi, Atas fisikal. atas fisikal. Padahal Imam Ahmad bin Hanbal mungkin tidak menginginkan atas fisikal, tapi atas apa namanya? Atas mana? Atas makna, atas sifat ya. Ini contoh, nanti boleh. Maksudnya boleh dicek. atas kemuliaan, Atas kemuliaan, ketinggian, hal-hal semacam kehebatan, itu. kebesaran. Jadi setelah dicek akidahnya Imam Ahmad bin Hanbal, menurut riwayat-riwayat yang sahih yang ada daripada beliau, tidak sesuai dengan akidah Ibn Taimiyah. Tapi Ibn Taimiyah menunggang, Memaksakan lah. memaksakan akidahnya beliau dinisbatkan kepada Imam Ahmad bin Hanbal. Dan Imam Ahmad bin Hanbal bariun Ya. min hadhil aqaid az-zaighah, yani min hadhil aqaid az-zaighah. Tapi ya memang kelompok-kelompok Hanabilah ini banyak terkesan dengan akidah Mujassimah, Ustaz. Dan kelihatannya ahlul hadis ini memang banyak terkesan dengan akidah Mujassimah. Sebab itu kita itu mendengar term namanya Fudhalaul Hanabilah. Jadi ketika ahli sunnah adalah Syafi'iyah, Hanafiyah, Malikiyah, Syafi'iyah, dan Fudhalaul Hanabilah. Kata-kata Fudhalaul Hanabilah ini disebutkan bukan karena tanpa Saja-saja. Iya, betul. Tapi memang kita kalau tengok di dalam mazhab Syafi'i, ada yang tak oke ada, tapi sedikit je. Ya, Mu'tazilah. Mu'tazilah pun ada, tapi sedikit. Dalam mazhab Imam Abu Hanifah ada yang Mujassimah, ada. Abil Is Al-Hanafi itu yang syarih apa namanya? Tohawi. Ada yang tak elokkan mazhab Hanafi, tak elokkan mazhab Maliki, itu ada, tapi tak banyak. Tapi ketika Anda berbicara dalam mazhab Hanabilah, yang tak elok itu bila-bila 50%. Bila-bila 60%, Ya, jadi bila-bila 40%. kena bezakan lah. Kena bezakan banyak di mazhab Hanabilah ini, yang tak oke pun banyak, yang oke juga banyak juga, Ya, tapi dia berimbang macam itu. Ya. Karena itu Fudhalaul Hanabilah. Kena tambah, kena qualify lah, kena tambah. Qualify. Di antara yang elok itu adalah Ibnul Jauzi, Shahih Budah, Usyubahit Tashbih, bi aku fit tambih, bi aku fit tanzih. Itu oke, Ya. itu oke. Ya, Safari ni. Sebab itu penisbatan akidah Ibn Taimiyah, akidahnya kepada Ahmad bin Hanbal, kita mengatakan bahwasanya itu adalah nisbah zur, itu adalah kedustaan, itu adalah nisbah yang batilah. Imam Ahmad bin Hanbal akidahnya akidah sahihah, nazihah, ahli sunnah wal jamaah. Dan saya rasa mungkin kita boleh bandingkan juga sebab Imam Asy'ari pun mendakwa beliau menyusun akidah berdasarkan Imam Ahli Sunnah, Imam Ahmad. Dan Ibn Taimiyah mendakwa perkara yang sama, tetapi kedua-duanya tidak sama. Itu dia. Jadi kita nak kena pastikan lah. Kena pastikan. Dakwaan siapa yang betul. Betul. Dakwaan siapa yang betul, kita tengok akidahnya khususnya Imam Ahmad bin Hanbal sendiri. Ya. Dan kita mendapatkan khusus Imam Ahmad bin Hanbal sesuai dengan akidahnya Imam Asy'ari, bukan sesuai dengan akidahnya Syekh Ibn Taimiyah. Tapi biasa orang-orang nak, karena Syekh Ibn Taimiyah tapi berdiri sendiri, beliau tak cukup hebat. Karena pada saat itu ulama-ulama kibar ahli sunnah ada beratus kok tak beribu ya. Beliau hanya Ibn Taimiyah ini hanya satu daripada itu, daripada yang sejenisnya pada saat itu ya. Maksudnya bukan level macam imam mujtahid mutlak lah. Tak selevel itu. Sebab itu Abu Hanifah. Tak sampai semacam itu. Sebab itu bagaimana nak selevel berdebat dengan Al-Hindi saja tak boleh lawan. Nak berlevel sama dengan Imam Ahmad bin Hanbal wala Imam Al-A'zam Abi Hanifah. Tak selevel itu ya. Cuma biasa untuk marketing akidah kena menempel lah. Ini akidahnya Imam Ahmad bin Hanbal semacam itu. Tapi ini nisbah bagi saya ini nisbah tuzur, nisbah yang salah. Ini bukan nisbah yang benar. Wallahu a'lam. Baik, Habib. Mungkin berkait juga dengan apa yang kita berbicarakan, iaitu tentang gelaran
Syekhul Islam. Syekhul Islam. Syekhul Islam. Sebab saya ialah kita mazhab Asy'ari, Syafi'i, Sufi, Sunni. Betul. Yang biasa kita dengar Syekhul Islam Zakaria Al-Ansari, Syekhul Islam Al-Ghazali. Kan. Jadi Syekhul Islam Tiftazani, Ibn kan. Hajar Al-Asqalani. Betul. Jadi kita dengar juga mereka-mereka menggelarkan Syekh Ibn Taimiyah sebagai Syekhul Islam. Gitu. Jadi bagaimana kita nak menanggapi perkara ini? Jadi macam ini, memang kalau kita nak tengok reality, memang banyak ulama-ulama, ada beberapa orang daripada ahli sunnah wal jamaah menggelari Ibnu Taimiyah dengan Syekhul Islam. Orang-orang ini dikumpulkan oleh Ibn Nasiruddin Ad-Dimishqi dalam kitab beliau Ar-Raddul Wafir fi rad alaman atlaqa anna man qala bi anna Syekhul Islam anna Ibn Taimiyah Syekhul Islam ke akhir ini kitab rad untuk Alauddin Al-Bukhari. Di dalam situ Ibn Nasiruddin Ad-Dimishqi ini menyebutkan orang-orang yang menggelari Ibn Taimiyah itu sebagai Syekhul Islam. Saya pribadi meyakini bahwasanya semacam ini. Syekhul Islam itu adalah gelar khusus untuk ulama yang hebat daripada ahli sunnah wal jamaah. yakni Syekhul Islam, Syekhul Ulumil Islam, semacam itu. Jadi Anda harus mempunyai karangan di dalam semua ulumul Islam. Baru Anda bisa untuk digelari Syekhul Islam. Anda punya karangan di dalam hadis, tafsir, lughah, fikih. Yani Anda benar-benar Syekh Ulumil Islam pihak dengan Allamah. Ini realisasi syaratnya kepada Syekhul Islam Zakaria Al-Ansari. Hampir semua ulum beliau itu punya karangan daripada fikih, Fathul Wahhab, usul fikihnya, apa itu namanya? Ghayatil Wusul. Tasawufnya, Syarah Risalah Kusyairiyah, dan banyak lagi gila kitab-kitab karangannya itu. Begitu pula Ibn Hajar Al-Asqalani. Begitu pula Syekhul Islam Al-Kirmani, Syekhul Islam Sa'duddin At-Tifazani. Itu orang-orang hebat semua dikatakan Syekhul Islam, dan ini adalah gelaran Syekhul Islam Mustafa Sobri. Ini adalah gelaran yang khusus untuk ulama hebat daripada kalangan ahli sunnah wal jamaah. Kita mesti paham itu. Setiap orang mempunyai gelaran. Setiap kelompok mempunyai gelaran. Kita tengok di Syiah gelarannya itu Ayatullah. Ayatullah. Ada lagi mana lagi? Di dalam Syiah itu Ayatullah. Mungkin bahkan di Malaysia, kalau ada seorang yang hebat, kita gelar dia Tok Guru. Tok Guru. Di Jawa kalau ada orang yang hebat, sudah tua, hebat, kita gelar dia Mbah Yai. Mbah Yai, dia Syekh Kiai besar ya nih. Di dalam Nahdlatul Ulama kita kenal Hadratus Syekh Hasyim Al-Asy'ari. Ya, ini tuh gelaran untuk gelar-gelar apa namanya? Kebesaran. Kebesaran ahli sunnah wal jamaah. Syekh Ibn Taimiyah bukan daripada ahli sunnah. Sebab itu beliau tidak berhak digelari Syekhul Islam ya nih. Tapi kita melihat reality ini. Banyak yang menggelarinya Syekhul Islam, yang banyak yang menggelari beliau Syekhul Islam. Saya pribadi, saya melihat ada beberapa takwilan untuk ini. Yang pertama, orang-orang ini tidak mengetahui tentang kejadian, tidak mengetahui sosok Ibn Taimiyah. Yakni gelaran Syekhul Islam itu terbina atas husnudzon. Atau beliau memuji tentang ilmu-ilmu yang lain yang tidak berkaitan tentang akidah. Sebab itu dikatakan Syekh Islam terhadap apa yang beliau karang dalam hadis kan, di dalam fikih kan. Tanpa kita mentakwilkan ini berbahaya. Karena Alauddin Al-Bukhari, beliau di dalam beberapa majlisnya itu diriwayatkan beliau itu mengkafirkan Syekh Ibn Taimiyah, dan juga mengkafirkan orang yang mengatakan Ibn Taimiyah itu adalah Syekhul Islam. Kenapa? Karena ketika Anda mengatakan bahwasanya Ibn Taimiyah itu adalah Syekhul Islam, padahal beliau itu akidahnya itu tidak benar, seakan-akan Anda meninggikan akidah yang tak benar daripada akidah yang benar, sampai orang yang berakidah tidak benar Anda gelari sebagai apa namanya? Syekhul Islam. Di sini mahalut takfir di sini. Walaupun saya dan Syekh Said Foda semuanya dan madrasah beliau termasuk saya tak setuju dengan itu. Dan dirot oleh ulama-ulama pada zamannya, diantaranya adalah Bisati,
dan oleh Ibn Nasr ad-Dimishqi. Kitab itu bukan untuk mengisbatkan Ibn Taimiyah Syekhul Islam, salah itu. Ya. Kitab Ar-Raddul Wafir bukan untuk mengisbatkan Ibn Taimiyah Syekhul Islam. Kitab Ar-Raddul Wafir bukan untuk membenarkan akidah Ibn Taimiyah. Kitab Ar-Raddul Wafir untuk membela orang-orang yang mengatakan Ibn Taimiyah Syekhul Islam itu kafir. Paham ya? Maksudnya untuk menolak posisi Alauddin Al-Bukhari Syekh Alauddin Al-Bukhari yang mengatakan Ibn Taimiyah Syekhul Islam kafir. Lah ini puluhan orang ini bagaimana? Yeah. Membela puluhan orang ini bukan membela Ibn Taimiyah, Ustaz. Yeah. Ibn Taimiyah kebid'ahannya ma'ruf di penjara beberapa kali. Yeah. Di penjara beberapa kali ada dokumen tentang tobatnya Ibn Taimiyah ditulis oleh Ibn Taimiyah sendiri, dinukil oleh Syekhul Islam Imam Zahid Al-Kautsari yakni di dalam tahqiq ala Saifus Shokil yakni. Yeah. Saya tidak rasa ulama-ulama setelah Ibn Taimiyah yakhfa alaihim yakni Mereka tak tahu lah. mereka tak tahu fenomena ini, kejadian ini karena famous gila Ustaz. Ya, ya. Famous gila, macam mana engkau tak tahu. Ya. Jadi kalau ada yang mengatakan Syekhul Islam daripada kalangan ahli sunnah, kita kena memahaminya semacam ini. Dan Ya. kalau anda tengok nusus-nusus yang dinukil oleh Dimishqi. Ibn Nasruddin ad-Dimishqi, orang-orang yang memuji Syekh Ibn Taimiyah dengan Syekhul Islam itu pujian-pujian umum semacam mujamalah atau karena ketidaktahuan, tapi tidak ada satupun yang memuji Ibn Taimiyah Syekhul Islam karena akidahnya, tak ada. Illa qalil, tak ta'arud qalil walaysa asolatan, tabaan. Ini menunjukkan bahwasanya ini pujian-pujian umum, tak terkait dengan akidah sama sekali, dan ini bukan dalil pembenaran Akidahnya. akidah Ibn Taimiyah. Dan perkataannya Alauddin Al-Bukhari walaupun syadid dan saya tidak setuju, tapi Tapi juga kita faham lah, kita faham. Kita boleh faham apa? bahwasanya ini bermasalah. Iya. Penggelaran Syekhul Islam kepada Ibn Taimiyah muskilah, akan orang-orang awam akan merasa bahwasanya Ibn Taimiyah itu adalah apa namanya, Syekhul Islam dan Hero utama. Lah walat Ibn Taimiyah bukan ahli sunnah wal jamaah. Dia tidak boleh dijadikan panutan oleh para ahli sunnah wal jamaah. Kita mesti paham ini, Iya. karena kita kena lindungi ahli sunnah wal jamaah, Iya. bukan lindungi sosok-sosok tertentu. Faham. Jadi maksudnya kita boleh faham lah perspektif Syekh Alauddin Al-Bukhari itu bila dia melihat ulama-ulama mungkin ringan dalam memuji Ibn Taimiyah, dia akan rasa ini perkara yang Bahaya ini. kritikal kan. Cumanya Habib, adakah Syekh Alauddin Bukhari misalnya mengkafirkan, dan kita maklumlah beliau ada menarik balik beberapa posisi beliau kan. Tapi adakah beliau mengkafirkan mereka yang tidak mengkafirkan Ibn Taimiyah? Bukan. Tidak, bukan itu kan? Bukan itu. Dia Beliau mengkafirkan orang yang mengatakan Syekhul Islam. Mensyekul Islam kan. Syekhul Islam kan Ibn Ibn Taimiyah ya ini. Jadi pengkafiran tajsim, pengkafiran mujassimah itu indana ahli sunnah. Memang ada dua pendapat. Ya, Ada yang mengkafirkan, ada yang tidak. Tapi yang mu'tamad tidak. Walaupun yang mengatakan mengkafirkan banyak. Di antaranya seingat saya itu adalah Alauddin Al-Bukhari, Al-Imam Al-Juwaini. Karena tajsim bagi mereka itu mukhalif lil ma'lum minad-din bidarurah. ya, Tapi itu bukan pendapat yang kuat di dalam ahli sunnah ya, wal jamaah ya. ya. Tapi ketika ada orang tidak mengkafirkan Ibn Taimiyah, mereka oke-oke aja, tidak ada masalah. Karena Ya. masalah ini masalah apa namanya? Khilafiyah Khilafiyah. aslan di dalam takfirut tajsim, apalagi tentang tajsimnya Ibn Taimiyah. Lebih rumit lagi itu lebih rumit lagi. Ya. Masalahnya bukan di situ, Ustaz. Masalahnya adalah menggelari Ibn Taimiyah Syekhul Islam. Ya. Seakan-akan akidah yang dibawa oleh Ibn Taimiyah lebih Benar. tinggi dan benar. Ya. Secara otomatis benar kan, dia Ya, lebih ya. tinggi daripada akidah Ahlussunnah wal Jamaah, dan membenarkan, meninggikan akidah tajsim atas akidah sunnah. Ya, Berbahaya ini. betul. Jadi maksudnya perspektif yang patut kita ambil daripada ulama-ulama yang mensyekhul Islam kan Ibn Taimiyah ni adalah mereka mereka menganggap Ibn Taimiyah ni ahli sunnah. Ahli sunnah. Sama ada mereka takwil ataupun Takwil, mereka betul. husnuzan Betul, ataupun mereka betul, marsus dan sebagainya. Biasalah skrip tu kita tahu lah kan. Skrip itu kita tahu betul. Anda maksud Ibn Arabi kan? No comment. Jadi maksudnya benda tu teraplikasi di sini juga. Betul. Kan, maksudnya
kita tidak boleh memahami bahawa ulama-ulama ni memang anggap dia mujassimah, dalam masa yang sama Syekhul Islam Tak kan. boleh, tak boleh. Itu yang itu tanakut sekali. tanakut yang dilawan oleh Syekh Alauddin Bukhari lah. Atau mungkin Syekhul Islam, Islam ahdi, yani Islamnya mujassimah itu. Boleh-boleh saja semacam Yeah, itu. Tapi kan orang-orang awam kan tidak tahu kan. Ya, ya. Seperti ya, seperti gelaran Syekhul Akbar kepada Syekh Ibn Arabi. Ibn Arabi. Orang-orang kan tidak tahu. ya. Kalau torikohnya Syekh Ibn Arabi ini torikoh Akbariyah. Akbariyah. Ya. Jadi lebih kurang lah situasinya kurang, kan. betul itu. Maksudnya, dan apa nama sosok-sosok ni kadang-kadang nama mereka jauh tersebar berbanding idea-idea mereka. Kan? Betul, Jadi orang betul, sudah jatuh cinta dengan nama, dengan ketokohan, Betul, lain-lain betul. kan. Baik, apa ni? Tapi kalau kita tengok Syekh Ibn Taymiyah, kalau berdasarkan sifat ataupun ciri-ciri Syekhul Islam yang disebut tadi, kalau tengok sifat-sifat lain, beliau ada. Contohnya karangan dalam pelbagai bidang ilmu, kemudian beliau mempunyai murid-murid yang ramai. Yang kita boleh kata ada madrasah jugalah, Betul, madrasah betul. Syekh Ibn Taymiyah, seperti mana Syekhul Islam Zakaria Ansari mempunyai banyak kitab, banyak murid. Ya. Jadi dari aspek itu kita faham lah. Kita paham. Ya. Ibn Taimiyah alim. Masalahnya Syekhul Islam hanya gelaran untuk ahli sunnah. Ya. Aspek ini Ibn Taimiyah tak punya. Gagal. Ya. Ya. Gagal Ibn Taimiyah. Yakni ilmnya tak ada yang mengingkari. Ibn Taimiyah alim ya. Bahkan mungkin kezuhudan, Kezuhudan. ke apa begitu. Banyak orang-orang itu zuhud Ustaz. Siapa? Amr bin Ubaid karena zahidan, muassis Mu'tazilah karena zahidan. Muhammad ibn Qaram as-Sijistani, Ya. leluhurnya Mujassimah, Ya. karena zahidan. Ya. Tapi itu Al-Harawi Ya. Sufi ya, tapi tidak mesti Anda itu zuhud, Anda itu benar. Ya. Ada kata-kata bagus daripada As-Sarhandi ya, ketika beliau itu mengatakan bahwasanya semacam ini. Aku tuh senang murojaah dengan ahlul ulum dzahirah ini, yakni ahlul ilm. Aku suka karena walaupun mereka itu amaliyahnya tak sama, tak banyak macam kita. Ahlus sufi kan amaliyah kan banyak kan. Akan tetapi ada nur pada diri mereka daripada aspek Ilmu. sehatu wa jamalul aqaid. Karena itu beliau tuh senang dengan murojaah talwih, murojaah al-kifayah dengan apa namanya? Dengan ulama-ulama zahir. Karena ulama zahir walaupun tidak banyak akidah, tidak banyak ibadahnya, tapi ilmu mereka banyak, akidah mereka juga benar. Jelas. Tapi beberapa orang yang akidah yang ibadahnya itu banyak, tapi akidahnya itu bermasalah. Ini juga bermasalah. Ya. Yakni ibadahmu banyak 100.000 rakaat, tapi akidahmu Syiah. Akidahmu Mujassimah. Akidahmu Mu'tazilah. Akidah yang buruk ini akan mempengaruhi kualiti daripada amal ibadah Anda. Ya, faham. Jadi banyak tapi sedikit kualiti. Lebih baik sedikit tapi kualitinya Bagus. banyak. Bezakan antara mungkin mata uang yang lemah dan Tinggi. mata uang yang Kuat yang dan lemah. kuat yang tak kuat. Mungkin satu tapi dia 1 euro. Bagus. Satu apa nama duit Kuwait kan. Aywa, 1 dinar tapi dia itu kuat. Wallahu a'lam. Baik. Kemudian tadi bila kita dah bicara tentang Ibn Taymiyah dan keilmuannya, kezuhudannya kan. Jadi sebahagian mereka ni, mereka seolah-olah memusuhi tasawuf, memusuhi ilmu kalam kan. Tetapi wallahu alam, saya nak tahu perspektif Habib lah. Kalau saya personally, saya secara peribadi saya nampak Ibn Taymiyah ni seorang faqih, seorang mutakallim, Betul. seorang sufi. Betul. Kan, berdasarkan tulisan-tulisan beliau sendiri. Jadi saya nak tahu juga perspektif Habib lah dalam hal ni kan. Iya. Saya katakan dari awal Ibn Taimiyah itu orang yang alim. Dan Ibn Taimiyah itu juga seorang mutakallim. Sama. Tapi tidak semua mutakallim itu benar, Ustaz. Iya, betul. Yakni mutakallim adalah orang yang membahas alam semesta ini. Dan yandur di dalam alam ini terbatasi dengan al-ma'lum minadin bidarurah. Ibn Taimiyah sampai saat ini sepaham saya tidak yukhalif al-ma'lum minadin bidarurah. Dan beliau yandur di dalam alam semesta, di dalam berpikir terbatasi oleh ini.
terikat dengan Quran dan Sunnah kan. Sebab itu beliau dikatakan seorang mutakalim, Mutakalim. tapi tidak dikatakan beliau itu mutakalim, beliau itu Sunni. benar. Ya. Beliau itu benar ya. Ya. Beliau mutakalim, mukhti. Ya. Mu'tazilah pun mutakalim, mukhti. Ya. Syiah pun mutakalim, tapi Mukhti. mukhti. Sufi juga sama. Ya. Sufi pun tidak semua tasawuf itu benar. Ya. Ada tasawuf falsafi. Ya. Di Indonesia itu juga macam-macam ya. Ada ahli tasawuf itu yang kemarin itu ada yang telepon Allah La langsung. haula wala quwwata illa billah. Langsung menelpon Allah. Ya pelik-pelik ya, ini pelik-pelik. Padahal menisbatkan dirinya kepada tasawuf dan khurafat tasawuf ini juga banyak. Ya. Tapi kita juga mesti mengetahui bahwasanya ada sekelompok daripada tasawuf ini benar. Ya. Di antaranya adalah tasawufnya Junaid al-Baghdadi, tasawufnya Az-Zarruq, tasawufnya Kusyairi. Kusyairi, Ghazali. tasawufnya Imam Abdullah bin Ali al-Haddad. Iya. Itu semuanya adalah tasawuf yang benar. Kalaupun memang Ibn Taimiyah itu sufi, ya beliau membina tasawufnya atas akidah Mujassimah. Mujassimah. Jadi beliau itu sufiyun mujassim, nggak ada masalah. Antara keduanya tidak ada tanakut ya nih. Seperti bagaimana Muhammad ibn Karam As-Sijistani, seorang sufi, dikatakan ketika beliau itu berjalan, beliau itu dikelilingi oleh 30.000 muridin. Bayangkan 30.000 muridin itu banyak gila. Ya. Tapi still beliau itu Zaman ni tak ada lah kan. Mursyid tarikat yang level tu. susah. Beliau sebagai sufi karomi, Ibn Taimiyah sufi mujassim, Amr ibn Ubaid sufi, karena layak syai'an minal mal yang diberikan, tidak ambil harta sama sekali yang diberikan oleh khalifah pada saat itu. Masya Allah. Sufi tapi Mu'tazili. Ya. Sufi tapi Mu'tazili. Ya. Apakah ada pertentangan dengan itu? Tidak. Ada sufi tapi Syi'i, banyak kan? Ya. Sufi daripada Syiah banyak. Ini Arifin, Irfan, banyak semacam itu. Tidak ada masalah di situ. Ini maksudnya antara dua term ini tidak ada pertentangan ya. Ini Boleh duduk bersama. boleh duduk bersama. Tapi apakah itu ahli sunnah wal jamaah? Oh, tunggu Belum dulu. tentu. Stop dulu. Ya. Hakada ya nih. Gitu posisi Mungkin sama juga macam Harrawi yang disebut tadi kan. Dia Sufi, Mujassim. sufi mujassim, betul. Ya. Ibn Arabi juga sufi, tapi bukan ala thariqati ahli sunnah Wal wal jamaah. jamaah. Ada banyak yang thariqahnya maksudnya Ibn Arabi ini banyak. Ibn Sab'in, Afifuddin At-Tilimsani, Mullah Jami, itu juga bukan sufi, tapi tidak dalam thariqah ahli sunnah wal jamaah. Baik, terima kasih Habib. Saya rasa perkongsian Habib setakat ni mencerahkan dan saya rasa permulaan yang baiklah untuk kita punya perbincangan ni, dan insya-Allah saya rasa kita akan sambung lagi dengan pelbagai topik yang lain yang berkaitan ataupun yang tidak berkaitan, yang pastinya insya-Allah bermanfaat. Amin. Dan Amin. sama-sama kita boleh istifadah, mengambil faedah daripada perbincangan kita ini. Dan jika kita ada salah silap atau apa, mungkin boleh tegur, boleh betulkan. Kita pun bukan maksum ya, kita bukan malaikat, bukan nabi. Jadi boleh tersilap, boleh tersalah, boleh terlupa dan lain-lain. Cuma saya nak tutuplah majlis ni kalau dengan izin Habib, sedikit kita kata apa, peringatan yang baru-baru ni Syekh Dr. Said Fuda, guru kita, ada kongsikan pada majlis Muayyadah Eid Adha bersama beliau, yang mana beliau mengingatkan kita bahawa ramai orang salah faham terhadap ahli kalam ataupun mutakallim kan. Mereka menganggap kerja mutakallim ni kritik, cari salah orang, sebenarnya kerja utama mutakallim ni dia mencari kebenaran. Dan dalam mencari kebenaran tu dia mesti objektif. Maksudnya dia mungkin ada kecenderungan peribadi, dia mungkin ada bias. Tetapi dalam nak mencari kebenaran tu dia mesti letak tepi dahulu kecenderungan dia, bias dia, dan lihat kepada dalil. Betul. Dan dalam hal ni bila kita mengkritik contohnya Syekh fulan ataupun alim fulan, dia bukan bermakna kita masuk dalam kehidupan peribadi dia. Dan bukan bermakna kita mengintai-ngintai niat dia. Betul. Tidak sama sekali Syekh kata kan. Jadi Syekh kata kita hanya berurusan dengan apa yang dia sebut.
kan. Jadi ideologi lah kan, apa kitabnya, apa perkataannya, apa pendapatnya. Adapun niat dia ataupun kehidupan peribadi dia, dia soleh, dia ahli ibadah dan lain-lain, maka itu bukan urusan mutakallim. Macam Habib sebut tadi lah, dia urusan faqih, urusan mufti, kalau sebab dia berkaitan dengan hal-hal sosial masyarakat kan. Jadi bila dari sudut itu, saya kata sebab itulah dari sinilah terbina mengapa ulama ahli sunnah tidak mengkafirkan sebahagian-sebahagian ulama ini. Kerana kita meyakini bahawa tujuan mereka sama dengan tujuan kita, iaitu Dalam kalimatillah. menegakkan kalimah Allah dan mensucikan Allah kan. Jadi contoh mungkin macam tadi Habib bagi contoh Ibn Taymiyah, di dalam antara pegangan dia ada mumatsalah, ada tashbih, ada tajsim, ada qiyamul hawadis fi dhatillah, ada tasalsul, qidamun naui, semua ni lah kan. Dan Ibn Arabi mungkin ada macam-macam lagi, kita belum diskusi lagi kan. Jadi saya kata, tapi matlamat mereka tanzihullah sebenarnya. Betul. Kan, matlamat mereka isbat wujudillah contohnya. Jadi disebabkan cara berfikir mereka yang lain, jadi mereka merasakan kalaulah tak ada kesimpulan-kesimpulan ni, Allah kurang ataupun Allah tak ada. Betul. Niatnya baik. Niatnya baik. Maksudnya dia tak ada nak takdzibullah gharat dengan mazhab. Kita kena bezakan. Jadi gharat bila kita nuhsinu dhan bi aghradihim, maka kita tidak mendustakan mereka ataupun kita tidak mendakwa mereka ni nak dustakan Allah, nak dustakan Nabi. Jadi kita tak masuk kat daerah tu sebab itu benda gaib kan. Tapi kita menyalahkan mazhab mereka. Kita menyalahkan metodologi mereka. Betul. Berdasarkan dalil, berdasarkan ni kan. Jadi saya rasa itu yang mungkin ramai orang terlepas pandang lah dalam bab-bab kita mengkritik, Betul. dalam bab kita puji dan lain-lain. Wallahualam, kalau ada salah silap mungkin Habib boleh betulkan. Saya rasa dengan itu kita boleh tutup majlis. Mungkin doa sikit daripada Habib. Semoga kita semua diberi istiqamah dalam madhab Ahlussunnah wal Jamaah, Amin. diberi istiqamah di dalam menuntut ilmu, Amin. dan semoga hidayah Allah berikan kepada kita sampai Amin. kita meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Amin. Wa ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin salihah. Bismillahil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Amin amin ya rabbal alamin. Baik, terima kasih kepada semua penonton kita, saudara-saudari sekalian. Cukup di sini saja episod ini kali ini. InsyaAllah kita akan bertemu pada episod yang akan datang, sama ada dalam bentuk macam ni atau bentuk-bentuk yang lain. Wallahualam, kita pun belum pasti lagi. Tapi insyaAllah istiqamah, dan doakan kami jalan terus. Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam.